się ciotki. Ona zna życie. Dobrze posłuchać jej rady. Dziękuję, mamo. Nie tylko waszej rady i opieki potrzeba. Niczyjej więcej. Proszę. Słuchajcie, panie Dobowa. Taki jestem wściekły, że się cały trzęsę. O, Irenka. Dziękuję za kwiaty, Stefanku, i za gruszki. Wiesz, zjadłam już jedno, pyszne. Smakowały ci? Przyniosę ci jabłek. Jabłka lubię. Muszę teraz dużo jeść. Jajek, owoców, mięsa. Potrzeba mi będzie dużo sił, o dużo. Przyniosę ci jabłek. Moja krzywa jabłonka w tym roku obrodziła. Każde jabłko prawie pół kilograma waży. Dziękuję ci, Stefanku. Jesteś moim niezawodnym przyjacielem i bądź takim zawsze, pamiętaj. Ja bym ci duszę słowo oddał. Wiem, dziękuję ci. Czemuś tu wpadł taki zdenerwowany? Bo ludzie różne takie baje plotą, że się wątroba przekręca. Mało swojej siostry nie sprałem. A fe? To nie głupich plotek nie powtarza. Jakie plotki? O kim gadają? Pewnie o mnie. Pomiarkuj się, co ty pleciesz? Nie, nie o tobie, to o waszej wikcie różnie gadają. Polecę do Dymińskiej. Chodź, Stefanku, ze mną po drodze. To powiesz mi, o czym gadają. Ja tu jeszcze z jabłkami przyjdę. Świat tego, co mi pozostało po utraconym szczęściu. Rozumie, ciotka? I proszę mnie już nie dręczyć, bo rzucę tę wieść, tę chałupę i pójdę, gdzie mnie oczy poniosą. Toż ty taka? To ty za moje dobro z pyskiem na mnie? Dobrze. Możesz rodzić nawet pod płotem. Niech cię wszyscy palcami wytykają. Tylko nie tu! Nie tu, gdzie twoja rodzina mieszka i szacunkiem ludzkim się cieszy. Nie pozwolę, żeby do naszej rodziny bękarta przyszywano. Zostań milcz, bo nie ręczę za siebie. Widzisz, co ta wariatka wyprawia? Garnek na mnie złapała. Za moje dobre serce. Za to, że jej chciałam w nieszczęściu dopomóc, by ludziom w oczy mogła patrzeć. Wigda, ja mam dosyć ciebie i twoich rad. Idź mi stąd i żeby więcej twoja noga tego progu nie przekroczyła. Anka, a ciebie co ugryzło? Sama się o radę prosiła, a teraz mnie z chałupy wyganiasz? Nie pozwolę, żeby przez ciebie ludzie mnie i mego chłopa na języki brali. Jak zachciewa ci się amorów, to idź na wieś, do miasta czy diabeł wie gdzie.
ale wara ci od mego chłopa. Szczęście, że mój Mateusz nie jest taki łasy na twoje zaloty, bo licho wie, do czego by doszło. Wynoś się stąd i żeby więcej twoja noga progu nie przekroczyła. Ach tak, zgorszenia się boisz. Już większego zgorszenia nie będziesz miała, jak to, jakie ci twoja rodzona córuchna przyniesie. Wara, od mojej córki by ci gębę ubiła. No, no, tylko ręce przy sobie. Co tu się dzieje? A to się dzieje, że nie pozwolę, żeby pod moim dachem moja własna siostrunia zęby do ciebie szczerzyła i żeby ludzie o tym we wsi rozpowiadali. Miałem cię za rozsądną kobietę, ale widzę, żebym się mylił. Mnie ani w głowie takie rzeczy. A Wiktor to żartuje czasem i tyle. A ja nie chcę takich żartów. Ludzie i tak plotą, ile wlezie. Wstyd i obraza boska od takich żartów. Ach ty, sekundnico. Będziesz tu miała większą obrazę boską, jak córunia ludziom w oczy brzuchem ześwieci. Wiktor! Coś ty powiedziała? Myślisz, że ja się twoich pięści boję? Wara ci ode mnie, szwagierku. Ja nie już. Czy się będziesz wściekał, czy nie? Nic na to nie poradzisz. Panna Irena już w trzecim miesiącu jest. Ach ty ścierwo, sobacze! Matka. Jak śmierdzisz dziewczynę! Puszczaj mnie, słyszysz? Niech tatuś puści Wiktę. Ona powiedziała prawdę. Co? Co? Wikta powiedziała prawdę. Coś ty narobiła, podlecu. Irenka, córko, to nieprawda. Ty chyba żartujesz sobie z ojca. Prawda, tatusiu. Bij mnie, zabij, ale to prawda. Będę miała dziecko po Jerzy. Ach ty! A-a! Nie, panie Doba, niech pan nie krzywdzi Irenki. To nie jej wina, to tamten. Nie, Stefanie. Tyle winy Jerzego, ile mojej. I nie trzeba szukać winnych, bo to nie zmieni faktu. Dziecko, które się urodzi, to mi wszystko, co mi po Jerzym zostało. Na całe życie. Zapomniałaś jeszcze o wstydzie, jaki ci pozostanie całe życie. Tobie i nam. Tu nie ma żadnego wstydu i nie będzie. Panie Doba, Irenko, jeżeli zechcesz, jeżeli się zgodzisz, ożenię się z tobą. Choćby dziś, kiedy zechcesz. Słyszysz, ojciec? Irenka, czemu milczysz? Ogłuchłaś? Nie słyszysz, co Stefan do ciebie mówi? O, nie miała z radości pewnie. Stefana. Gorąco ci dziękuję za twoją wierność i miłość. Nigdy ci tego dnia nie zapomnę. Jeżeli zechcesz i będziesz dalej nalegał i rodzice mnie przynaglać będą, zostanę twoją żoną. Ireno. Stefanek, zastanów się i zrozum, jaka ze mnie będzie żona. Wszystkie moje myśli, całe moje serce zostało tam, przy mogile, przy tym, który był mi wszystkim na świecie. Pamięć będę czciła jego zawsze, zawsze. Ja z tobą ani z nikim innym nie byłabym szczęśliwa. I tobie nie mogłabym dać szczęścia na jego... Dziewczyno, ludzie, co ona wygaduje? Wełbie jej się pokręciło. Nie mogłabym teraz pokochać ani ciebie, ani nikogo. A kłamać i wiązać życie tak dobremu jak ty człowiekowi, to byłoby nieuczciwe, niegodne. Rozumiem, ale kiedyś jednak... Nie wiem, co będzie kiedyś, ale teraz ci uczciwie powiedziałam, myślę i co czuję. Wiem, że nie byłabyś ze mną szczęśliwa. Jeżeli cię prosiłem o rękę, to tylko dlatego, żeby ci w niedoli pomóc. Czy wy wszyscy nie rozumiecie, że ja jestem szczęśliwa? Że to dziecko, które żyje we mnie, dziecko najdroższego mi człowieka, będzie moim jedynym skarbem, jedyną pamiątką, wspomnieniem najjaśniejszych dni mego życia? Daruj, ale ja będę czekał, choćby do końca życia. Dziękuję ci, Stefanko. I poszedł. A ty, ojciec, siedzisz, jakby ci kto gębę zasznurował. Rusz się, przemów jej do rozumu. Przecież to wariatka. Dosyć gadania, Anna. Pakuj wszystkie jej manatki. Prędzej. Raz, dwa. Mateusz, miej Boga w sercu. Co chcesz robić? Szwagier, opamiętaj się. Wiktor, ty mi się nie wtrącaj. Anno, pakuj wszystkie szmatki, szmatki, kiepski, niekiepski. Raz, dwa, biorunek. Jak wrócę, żeby wszystko było gotowe. Widzisz, dziewucho, ojciec cię z domu wygania. Co ty teraz, biedna, zrobisz? Zamiast to nóg Stefanowi paść, ona mu kosza dała. Co to się dziwić, że ojca diabli ponieśli? I anioł by nie wytrzymał.
I co ty teraz, biedulo, poczniesz? Gdzie się podziejesz? Co będziesz robić? Nie przypuśćcie się, mamo, o mnie. Żal mi ten dom opuścić, ale jeżeli taka wola ojca, pójdę. I nie lękajcie się, do rzeki nie wskoczę. Będę żyła. Muszę żyć dla mojego maleństwa. Może ono doczeka się innej sprawiedliwości i innego pojmowania moralności. Mateusz! Gotowe? Na furę rzeczy. Koniu zaprzężony. A ty czemu na palce nie założyłaś? Chcesz się zadziębić? Pojedziesz do mojej matki. Tam cię ludzie nie znają. To będziesz rok czy więcej. Ile będziesz chciała? Mateuszek. Patrzcie go. Ojcem trzeba być zawsze. Kiedy jest dobrze i kiedy źle. Jeśli ktoś w nieszczęściu nie poda ręki swojemu dziecku, to już nie ojciec.